Цӕхӕрадӕтты ӕмбалады цӕрджытӕн фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ кусын райдыдта ног фӕтк. Хауы зӕххыты арӕзтады сӕрмагонд гӕххӕттыты фарстатӕм. Ныр закъонмӕ гӕсгӕ хи хӕдзӕртты зӕххытӕ нымад уыдзысты цӕхӕрадӕттыл. Росреестры регионалон хайады куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй нал уыдзӕн цӕрӕн арӕзтад зӕгъгӕ хъуыды. Уый бӕсты ныр ис цӕхӕрадоны хӕдзар. Ног закъонмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр уыдзӕн зӕххыл цы хи хӕдзар ис, уымы бартӕ гӕххӕттытӕм гӕсгӕ раст скӕнын. Кӕд раздӕр уый тыххӕй хъуыди тӕрхондонмӕ кӕнӕ ведомствоты хсӕн къамисмӕ курдиат бахӕссын, уӕд ныр гӕххӕттытӕ скӕнын уыдзӕн зынгӕ ӕнцондӕр. Хъӕудзӕн ӕрмӕстдӕр кадастрон инженерӕй техникон пълан бадомын ӕмӕ йӕ курдиатмӕ бадӕттӕн фыццӕгӕм мартъийы онг. Уӕдӕй фӕстӕмӕ регистраци кӕныны фӕтк дӕр ивд ӕрцӕудзӕн. Хъӕудзӕн бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм цӕуын, уыимӕ ма арӕзтад цӕттӕ кӕй у ӕмӕ техникон пъланы гӕххӕттытӕ къухы куыд уой, афтӕ. Ацы хъуыддаг скӕнын адӕмӕн ӕнцондӕр уыдзӕн ныр. Цӕрӕн хи хӕдзӕрттӕн гӕххӕттытӕ саразын, хи дзы бафыссын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатӕ ӕнцондӕр уыдзысты. Раздӕры закъонмӕ гӕсгӕ хи хӕдзӕрттӕ чи срегистраци кодта, куыд цӕхӕрадӕтты хӕдзӕрттӕ, фӕлӕ гӕххӕттыты та цӕрӕн хӕдзар нысангонд у, уыдон сӕхи ӕгъдауӕй цӕрӕн хи хӕдзӕрттыл нымад уыдзысты, ома уый тыххӕй хицауады органтӕм цӕуын нал хъӕудзӕн.